Si hay algo que me molesta son las personas que piensan, no voy a adoptar a un perrito grande, de tamaño grande, porque vivo en un espacio muy pequeño, en un departamento, una casa muy pequeña y no tengo el enorme jardín que se merece. Discúlpame, pero cárcel grande o cárcel chica sigue siendo cárcel. ¿A qué me refiero? Si el perrito vive en una casa enorme, con un jardín enorme, pero nunca lo sacas a pasear, nunca lo llevas a que olfatee, pues literal nuevos olores, la pipí de otros perros, etcétera, el perro va a estar súper estresado. Si no tiene actividades, si no cumples con sus requerimientos de energía, aunque el perro sea de raza grande, de raza chica, el tamaño que tú quieras, va a estar muy estresado y está comprobado. Y lo mismo, o sea, pregúntate, o sea, es por lógica, sentido común, somos seres sociales. Tú y también los animales, los perros en este caso. Imagínate que te digan, oye, ¿sabes qué? Te voy a dar esta casa que está enorme, tiene un jardín enorme, pero tienes prohibido poner un pie afuera. Es una cárcel, o sea, te vas a estresar y te vas a volver loco o loca. En cambio, si te dicen, oye, vas a vivir en un depa, pero pues todos los días vamos a salir al parque, vamos a tomar el sol por la mañana, te aseguro que vas a ser 1000 veces más feliz que la persona que está encerrada en su mansión. Lo mismo pasa con los perritos, o ese es mi punto, bueno, no es mi punto de vista, está comprobado. Entonces, si quieres tener un perrito grande, de raza grande, y vives en un departamento, no importa, mientras que seas responsable, cumplas con lo que él requiere, desgastar su energía, etcétera, lo puedes adoptar. Nosotros tenemos a cinco perritos de tamaño grande, entonces si te interesa, contáctame.